Hari ini lu jangan banyak cerita, kalau lu perlu mati di tangan gua. Wah, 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 wah. Ini beneran lah. Dari kejauhan kita saksikan sama-sama. Keluarga besar dari Bapak Selamat dengan almarhum Ibu Uayah yang mengantarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hebat sahabat sleeping. Ambil potong ke atas sampai. Siapa yang di samping? Ada rombongan pendatang baru sampai. Buset, rombongan orang ganteng baru sampai. Yakin. Buset deh. Hebat rumah gede, rumah belanjek, rumah ada gawat, tiada besi. Bagi rombongan dari mana mau kemana dalam kampung sini kudu permisi. Buset, kalau ngomong udah nggak serius, suara gua habis. Eh bang, mama ibu sono banget abang kalau ngomong jangan lagi lagi. Ya. Eh rombongan datang dengan segala hormat, mau dapat terima dengan senang hati. Buset, jadi terus rombongan datang kemari mau diterima dengan senang hati. Mau ngomong tinggal satu-satu. Buset deh. Hebat kalau makan uang kenari, jangan abang kelan sama biji-bijinya. Udah dia datang kemarin kepengen tahu apa hajatnya. Emang tuan rumah gak ngasih tahu kemarin mau ngapain? Dia belum dikasih tahu gua. Buset. Bang, gimana mau senang sama biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri? Ya. Kalau abang nanya apa hajatnya, kalau bukan lantaran perawan nggak terbukti nih. Bang Latin rombongan naik antar sampai kemari. Buset, lantaran perawan. Iya, lantaran perawan. Buset. Burung nuri terbang ke awan, terbang ke tinggi sudah ditangkap. Bang Latif kemarin lantaran anak perawan, emang di kampungan Bang Latif nggak ada yang tangkap. Buset deh, sembarangan emang di kampung udah ditangkap sampai kemari. Bang, burung nuri jangan ditangkap, ntar kalau ditangkap dia mati. Ya. Di kampungan Bang Latif bukan gak ada yang cakep, tapi lantaran Neng Rani udah nyangkut di hati. Buset, lantaran apa? Neng Rani, Eh di sini Porani banyak yang namanya Porani, disebutin sama lembaganya. ada berapa banyak ya? Buset, no yang pria sengaja namanya Porani, yang tukang pasar namanya Porani. Lu sebutin sama lembaganya. Kalau bisa sih kayak semua yang Neng Rani di mari. Sama Bang modelnya. Bapaknya almarhum Nasir. Ah, denger kan? Buset, berarti anak juragan juga. Betul. Buset. Nggak salah Bang Latif tahu hari-hari, tapi saya nggak ada lagunya. Nggak percuma Bang Latif datang kemarin, tapi Porani udah gue yang punya. Buset deh, Porani ada yang punya. Lah iya. Gimana Bang boneka sama jenis sebelah? Nah, logam Pak. Oh, enggak, mana dia mau? Eh Bang, kalau hari-hari kan lagunya buru-buru abang pasangin. Iya. Eh kalau Porani udah ada yang punya, tapi kalau juragan Latif udah demen, sampai yang bisa ngalamin. Buset. Tuh. Kagak ngerti dibilangin. Buset, banyak amat yang lalu dia. Bang, lebih baik begini gini daripada saya. Lebih baik Bang Latif angkat kaki dari sini daripada dia aja dengan sampean. Angkat kaki kan? Angkat kaki. Angkat kaki Bang. Dua, dua, gini. Pulang, Oh, pulang. pulang. Iya. Udah habis ratusan miliar suruh pulang. Eh Bang, gimana Bang musik ini? Apalagi Senayan kalau Bang Latif aja mampirnya di kampung rambutan. Ya. Nih Bang Latif rombongan gak bakal angkat kaki dari sini. Sebelum aja saya jadi ternyata. Buset, sudah mati juga dibilangin. Udah buktinya. Udah. Iya. Bang, ikan betutu mati hidup dalam kuali kudu makannya. Walau itu kami ini masuk sebelum terpenuhi persyaratannya. Bang mungkin itu pakai syarat Bang. Lah udah syarat. Oh. Eh kalau ini keneknya mungkin panas-panas gua jalanin. Iya. Lu minta syarat apa tolong sebutin, minta Monas gua bawain. Buset, kuat banget di bawahnya. Kuat manggil Monas. Kuat putra. Wes, nanti ya kuat buat tadi mah. Pengantin baru lagunya. Bang, Dibacok udah mempan. Ya, gua agak kena. Eh coba laki-laki wujudin punya kemaluan. Buset, kemampuan. Samanya udah coba mungkin. Eh kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang pengen tahu kagak masih? Eh dengerin. Kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang pengen tahu harus mana. Kalau abang pengen tahu yang namanya jauran nih, gua buka sedikit permainan. Buset deh. Eh musik mana musik? Lah musik gimana nih? Ah, gua udah kocak nih. Cukup. Tuh. Banyak dikit bayarannya sama. Lah, lah gimana sih? Lu kan ada di JP. Lah tuh mau belum nyet bisa tadi tuh. Iya. Belum. Tadi itu kayak Coba mainan goblok lu keluarin. Mainan goblok lu. goblok. Ya. Nah ini goblok. Ya. Itu mah kena gua. Segitu doang dia punya permainan. Ya itu baru nasinya belum lauknya. Buset deh. Cakap begini lu ngalahin gua. Lah, Kagak ada jawabannya sama dikit lah. Nggak ada. Nih. Bang, bang. Oh, tunjukin belum baru. Lah iya. Nih, jawab gua ntar lu ini mah. Nih, gedean dikit badannya. Ini apa sih tentang apa? Saya bang, jagoan bang. Buset. Jawabannya dikit lagi. Eh bang, jalan-jalan ke Ciawi, pulang bareng kenalan. Jauh. Kalau lu mau tahu anak Betawi, lu ini, dengar sedikit gua buka permainan. Coba. Iya. Musik bang, mana musiknya? Lah, lah, lah. Apa ini? Belum makan kali. Rawa, kalau gua bangun. Saya belum sarapan gua. Lah, gimana ini? Ganteng lah, pakai mundur lagi. Jadi dia mau orang gua. Ya, Eh, bacot orangnya hitam hitam. Cakep. Jangan bacot, eh keberantem. Oh begitu bang. Eh bang, jalan-jalan ke pantai Carite. Hati-hati lu masuk goa. Hari ini lu jangan banyak cerita, kalau lu belum mati di tangan gua. Buset deh. Kalau mana tai lah di tengah malam. Orang apa kagak lapar ya? Iya. Kaget itu. Tuh, kan? Ya ampun, kena kali. Wow. Kenapa? Golok saya diambil bu. Gua mau golok apa? Potong aja ya. Ya, musik lagi bang. Jawaban, tolong. Ini beneran lah. Kalau kerjanya nggak ada tambahan lah. Oh, gimana coba lu? Lanjut kagak? Bang, kalau siang jangan nyalain lampu kan kalau siang ada matahari. Jujur jawabannya udah mampu kalau itu mau ngelawan sendiri. Lah, lu di mana? Lu yang gaya. Lah kalau gue yang maju mah sampai gocap ya. Lu dari mana ini? Eh tunggu dulu, mana jago lu? Tadi yang ngalahin gua. Gua. Lu ngalahin gua. Pegangan. Gua kalau gua berantem sehari, dateng aja gua ada. Gua ngapain lu sama dia? Gaya banget rambutan lu. Taruh dulu tadi. Oh iya. Pegangan. Iya. Tahu tadi lu jangan ngalahin jagoan gua. Kalau gua. Eh bang, di sana kentang di sini kentang, kentang sepikul gua bagi dua, gua masukin ke dalam kaleng. Maksudnya? Beli sana. nantang di sini, nantang lu pukul. Nih, Gua tangis aja lu mulai. Banyak amat. Enggak, ini. Lu yang beneran tuh. Langsung mana sih? Oh, no, lu. Anak gua sampai robek. Ajar orang ya gitu. Sampai robek. Ya sabar. Gimana jago dengan? Deh, masih ada gue nih. Eh bang, awan mendung di atas piring, buru-buru abang payungin. Kalau Bang Latif nggak ngerti dibilangin berbakat kali gue yang alang-alangin. Buset, Bang Latif rombongan dihalang-halangin. Ya. Eh bang, percuma lu payung-payungin kalau hujannya gede bercampur angin. Ya. Bang Latif rombongan padang dihalang-halangin, batang hidung bisa bukan dingin. Buset, sombong banget lu. Bang, kalau hujannya gede bercampur angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau batang hidung gua kencengin, pala lu bisa gua kantongin. Omongan lu bang makin lama makin nyakitin. Bang, gua mau golek bukannya golek sarungnya panjang dan pendek. Ya. Bicara depan gua jangan pendek, ntar pala gua cacak gua tangkap. Buset. Bang, di atas pokok, di bawah pokok, Bang Hitam jadi mati di situ jago, ketemu jago, joget berantem gua buktiin. Bang, amen-amen dalam kupu-kupu penonton tepuk tangan biar rame palang pintu mau diadu. Tahan bentar dulu. Gua kalau belum berantem belum tenang hidup gua. Iya, suara suara. Lagi bang. Pinggang gua sakit habis ngerol. Ayo lu berdua gua sendiri. Berani lu. Kagak, tar dulu lu bayangin mah bocah kecil yang maju. Lanjut bang. Bukannya apa-apa dia bayaran bego gua 150. Banyak dia. Sama aja. Assalamualaikum. Banget ini. Asal manusia bukan berbatu. Assalamualaikum. Ajuan dikit lah. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas bang, gua mau masuk. Lu sekarang lu kecil-kecil dan lu kemarin pengen masuk. Eh, lu tahu siapa gua bang? Emang siapa? Jalan-jalan di pulang-pulang ke sobek. Nih bang, udah kenalin Hanif dari OBB. Jadi namanya Hanif dari OBB. Eh bang, Hanif datang kemari, bawa rombongan, kepengen masuk, mau nganterin siapa? gua mau duduk di bangku Bang Bilal. Jadi pengen dari keluarga itu masuk ke bangku pelaminan, Ya bang, bangkunya gua patah-patahin. gua duduk di hambar. Hambarnya gua gulung, Gua duduk di ubi. ubinya gua bongkar, Gua pulang. soal pulang. Ini malam itu saya belum bayar. Nanti lanjut nanti. Tadi sampai dia ya. Tambahin Tambahin apa? 100. Tahu banget. Anip, Anip sonoan, susah jangan Gua apa sih minggir mulu? Anak sembarangan duduk di sini, Cakep. makanya salah di dalam gua. Cakep. Anak sembarangan belum bisa masuk sini, kalau belum bisa silat buat ngalahin gua. Harus main dulu bang. Harus ngalahin. Nih gua punya pantun lagi. Apa maksudnya? Maka sana sosok tiga diajak di atas awan. Dan katanya pada bertiga satu kampung gua lawan. Kecil-kecil mau satu kampung berani lo. Kacil bukan sembarang kacil. Anak kacil masih tempat gua. Kecil bukan sembarang kecil. Kecil jago masih bolong. Kagak mulai.